Ti Masakbayan. Ti napalabas, binirok da Edgar kan emi ni Brent, ngam napaidalaan. Nagawid mo't ni Leia ijay balayda, kat nagpinakawanda iti amana. Naduras matan ti panagbiag ni Brent, nang dengaron ni Leia, abirukan na ti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluhan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sapay ko mga rod, masarakan tatigayem mo. Sapay ko, Mariko. Barang adda pa ije nagdagusan mi iti. Kat agpakadwata ang mapan ije balay da emi. Apay, di mo ka dinadamag idi, no sa dino ti balay da emi? Saan? Gapot aglalaok idi ti marikriknak. Tila ang adda idi iti panunot ko. Kat maitad ko ti anak ko iti tao amang taripato kan kwa na iti nasaya. Sa bagay, maawatan ka. Itala ang maamiris ko. Ang nagdarasodo sakgayam. Kat iso siguro ang nagrigrigatak. Taday tatidusak iti inaramid ko. Ala, di ka nagsawi ti kasta. Binirok mo lang ti pagsayaatan yung agina. Iso na aramid mo ti kasjay. Agawid tan Rico. Apay ka di akasta ti langham. Nabayag gaya mon apimanaw ni Meli dito eh. Kat saan ka nun ang nagsubsubli? Dinamag mo kumaan no sa dino tinagakaranda. Di damat mo. Kan may sa. Ado ka nun tinagsisinublat anagyan itinagdagusan mi iti. Sa bagay, dakil matan tinagbaliwan na. Pinadakil dati balay kat adon ti kwarto na. Una yan ti kastoy. Masanak matunay kan ka, Leia. Di nakasyan, Rico. Gaputa siyak mat lang ang tinangaramid itigasat ko. Di ka agsawi ti kasta. Kat di ka madanagan. Agsabat kayon tumatla ang iti anak mo, iti udi na. Nana, andamanan na panunot ko nga aramiden. Ket dawatak ti opinyon nyo. Anya dayta, barok. Andamatan na ipundar ta balay. Ken andamatan urnong ko. Iso akayat ko kumapadasan ti agi-dispose kadagiti natnatang ije sa bali a lugar. Agbalin ka a disposer. Wen ko man, Nana. Anya ti makunayo iti dayta. Saan ka nga ta, amarigatan? Saan mat siguro, Nana? Andamatan nakasaritak at trackings. Iso apat check, asaan tanto amarigatan. Sige, barok. No kasta ang negosyo ti kayat mo, awan mo ti makitak aparikot. Agyaman ako na, Nana. Gaputadda kayo ang nakasuporta iti amin na planok. Iso akanayo nagbaligi. Patpatgan kayo, onay, Nana Lina. Agyaman ako na Brent, barok. Sika ti makagapo, no apay ang naragsak ti biyag ko ita. Nagasatak, gaputan nasarakan ka. Kat no pa naging bubukod man daytoy. Sapay ko mata pakawanan nak tinamarswa. No anyaman dagiti nagbiddo tahak. Kat pagyamanak unay, tanasarakan ka kas anak ko. Anya nga ta, no agipatakder tayo ti balay tayo jay lugar yo. Wen nga agpaysoan niya. Kaslamayat dayta na panunot mo. At damot basit na urnong ta. Iso apat check. Kabailan ta ti agipatakder iti uray basit lang nga balay. Sige, Rico. Mayatak iti singasing mo. Ala, agipatakder tangarod iti balay. Tayo to nagsara kayo iti anak mo. At danto'y sagot mo kenkwana. Ha? Sana ka mang rabrabak. Pudno ti bagbagat. Ket nasayaat, tada ti nakasaga na apagyanan nanto inton matuntun na ka. Ngam, pagkita kami pa'y nga ta. Di ka mapukawan iti namnama. Nasayaat ka a tao. Iso apat check, adi nakapaayan tinamarswa iti tarigagay mo. Agyaman ako na ikan ka, Rico.
Gapukan ka. Naikanak itinamnama. Kan kirad ti pakinakam amang rugimanan. Wen, tulungan ka, Leia. Gaputadyak kayat nga agnanayon, nga aglidliday ka. Mangrugrugi pala ang tinegosyo. Ngam adon dagiti sukin. Wen nga rod, nana. Banag apakaragsakak launay. Angam jay kanayon nga ibagakkan ka. Nabaligi ka man. Ngam sapay ko ma. Tadi mo liplipatan tinagtaudang. Wen, nana. Jak to polos malipatan tinagapwat, arigat. Ket day ta tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno masarangat ko dagiti bagyo iti biag ko. Agyaman no kasta baro. Kat di ka kumagbalbaliw. Taday ta tiragsak ko kas nagbalin nga inam. Wen, nana. Ikarik day ta. Impapusok amin abalakad yo kanyak. Kat inton maadanak mat iti bukod a pamilya. Isunto mat isurok kadagiti agbalin nga anak ko. Nasaya at dayta. Kat kaano asarong karam ni nanam nga Emi. Umadanin, nana. Agur-urayak lang itinasaya tagundawan. Gaputa kayat ko ang nakasagana akto. Inton agkita kami manen. Leia, madamag ka man. Kayat mo kadya sa rungkaran ni Amor ije pagbaludan? Ha? Panagkunakat saan matadakas no sa rungkaran ta. Mapantay ti pagbaludan ket kasaritam. Pagbagaam ano makarwar katagbalbaliwen. Naskan ka di pa'y asarong karak, Rico. Saan ka pilitan? Ngam no kayat mo atulungan tapno agbalbaliw sa rungkaran ta. Sige. Sarong karanta ni Amor. Barang iti panagkita mi manan. Kat mapunas tigura amarikrek nakkan ko na. Leia, Siyak nga ron. Imayak ta sarong karan ka. Asi ka pa Amor. Dito'y pagbaludan mat gayam titong palmo. wen, gaputan ang doktaran amin na nagbasulak. Amin abanag, adda katukad na. Ket ti pan nakaibalod mo, ti katukad ti basol mo. Amom ka di agapukan ka. Ket ad-adda ti panagkrikat ko. Sikat ti makagapo. No apay anayadayo ti anak ko kanyak. Saan kami pa'y anagkit-kita nga aging gaitan? Ngamdakkel unay ti panagyaman ko. Gaputad da ni Rico anang tulong kanyak. Tapno mga barawanan manan. Pakawanan ako, ma. Amok nga ti basol ko. Saan na sikat tinakabasulak? Udikat ado kayo. Itilintag. Kagrunan na. Iti Diyos. Nasaya at mat na nakaamiris kan. Agbalbaliw kan tapno makarwar kan dito'y pagbaludan. Diyak mo na makarwarak pa dito. Kapo iti kinaado ti basol ko. Nasentensya anak. Iti tong palbiag apan na kay balot. Anya, Maragsak anak. Gaputa nakasarak kay ti mangipatagkan kay tinapudno. Kat sapay ko matag na nayon na ita. Tapno maksayan ti pan nakasidsidir ti konsensya. Nana, binilin ko ti may sakadwa tayo ije pwesto. Ket isupay lang ti makaammo kadag iti sumangpet akarga tayo. Kasta ka di barok. Ada ka di aramidam. Agbiyayak pa'y, nana. Ne, sa dino ti papanam. Patgak itan ti kanayon nyo akid dawen. Agluasak, tagsublyak iti lugar mi. Mapan ko sarong karan danana Eme. Ay, agyaman nak. Tanapanunot mo matlaang dayta. Ala, agan-anad ka. Sapay ko mata masarakam ida. Nana. Angam, kasladi kay kayat apanawan. Natalgedak ditoy. Awan, tidak ka sa mapasamak kanyak. Nagbaliwan ti panawan ita. Agrairan dagiti managdakdakes, nana. Di nakpakadanagan ko nakmanen.
Natalgedak ditoy. Iso sige, mapankakit din. Kat sarong karam dananam nga Emi. Jakla impagaro, pasikadaytan Brent, anak. Naan-anay ka na baro. Kana makita, nga dayon tinaturong mo itibiyag. Wenanang, siyak na ito eh. Baban iti asi ti apo, napasayat ko tibiyag ko. Brent, anak. Ket da kayo, kasanon ti kasasadyo dito eh. Ken, apay anak kaidda kayo kinitatang. Anda ka di sakit yo? Awan, ngam, lumakay kan bumakat kamin. Kat adda maten an-anayan mi. Maragsakan ak, tanasarakan kayo. Da kami tinaskaan nga agyaman. Gaputan na lagip na kami asarungkaran. Itilaksid inararamit ko kan ka, Brent. Sapay ko mata mapakawanak. Diyak amo noon niya ti bagak nanang. Tunggal malagip ko tinapalabas. Aglalaok ti marikriknak. Malagip ko ti panaglugan ko iti may sa garbage truck. Ket nakasangpetak iti diyak amo a lugar. Anak, Ket no awan ni Nana Lina anang tulong kanyak. Diyak amo noon niya tinapasama kanyak. Amang ano diyak nalasatan ti bisin ko. Ken lamin iti igit ti kalsada. Diyak amo. No nagkikita tayo pa'y. anak. Pagkawanin na ko, ma. Nakaamirisak. Kat nakasagaan na ak amang sulni, itinagkurkurang kas inaam mo. Anak, pakawanan na kuma. Nuawan apulos tinaramidak idipimanaw ka. Hamom ka di analaos ti gurak iti bagik. Kabayatan ti panang salaysay mo iti naglasatam. Tatang, nagbalin kayo anasayat kanyak. Nariknak ti panang ipatigyo. Isuadiyo ko maguraan ti bagiyo. Anak, Insuronak ni Nana Lina iti nasayat a sorsoro. Kanayon na nga ibaga, ajak agimula iti sakit tinakam kada kayo. Isuadi kay madanagan. Gaputa saan kayo akagura. Dakkelata ti panagyaman ko kada kayo. Gaputa innalanak iti pudpud no nga inak. Kat pinadakkeldak. Tanusan nyo ngay naramid na ita. Diyak mo. No nadanon ko ti kastoy abiyag ko ita. agyaman ako na anak ko. Kat agkidawak manan iti pamakawan kan ka. Ulitak nga ibaga. Tatang. Lipatin tayo kuman tinapalabas. Adayo matgayam tinaturong ni Brent. May sagaya man a negosyante ita. Wan nga rod. Mabainak unay. Gapo iti inararamit ko kan kuana. Kan may sa. Adayo tinagteng na no idilig ka iti anak ta. Nga impaayak iti atensyon kan pamatag. Wan nga rod. Awan man lakadakwada iti nakalpas iti panagadalda. Isu nga ita. Makitagtagad dalang. Awanan maaramidan ta. Gaputad daditan. Tsak pulos namnamaan nga agsubli ni Brent. Mano atawan tinaglapas. Kat iti pa nagsubli na. Awit na tibaliki. Wan nga road bakit? Ngamdakal ti pagyamyamanak. Gaputa bigbigbigan na talata. Kat dakal pa'y tigatan nga imbati na. Tapno adda aramatan ta. Wan lakay. Banag apagbain aklaunay. Iso ako na nga aramatan ta tinaduma amang patarimaan iti balay. Agpaaramid ta iti kwarto para kankwana. Kumusta nga iti panagkikitayo kadananam nga Emi? Nasayat mat nana.
Nakid daw da iti pamakawan. Kat pinakawan ko ida. Kat masya naklaon ay kadakwada. Gaputawan mo't gayam ti nagbaliwan ti panagbiagda. Ha? Dahil ti pudno, nana. Noan niya ti itsura ti balay a pinanawak idi. Isumot lang ti nadanunak iti panagsublik. Kaasi damat. Gaputawan mo tinakalpas iti panagadal na kadag iti duwang anak da. Ngam uray kumaawan tinakadal kadakwada. No nadiskartida iti biyag. Ngam sanmet. Tanaki asawa damat anasapa. Iso ama kitidtagid dalang ita. Ay, sayang matibambanok kan gastos dagiti naganak da. Wen nga rod, nana. Ket gapu iti asik kadakwada. Nang ibatek iti basit agatad. Tapno ada aramatin da. Mangtedak to pa iti pagpatarimaan dan to iti balay da. Ay, nasaya at takas tati inaramid mo, Barok. Nana Adela, kaslada kayo nga ibagaan. Boss, At dayta kayo manen. Brent, kung ayolatan kanyak. Diyak kayat nga awagan dak iti boss. ay, pasensya kayo na. Oh, anya ti kayat nga ibaga. Kurang ka di, tinted ko abayat tinateng yun. Ay, saan, Barok? Husto da itaw. When no, ada anak yo abalasang, akayat yung ngayam amo kanyak. Ah, naangaw kamat gayam, Brent. Agam sayang. Awan ti anak ko abalasang. Adamat amin asawa na. Kasta ka di. Ay, Brent. Inso ti apelyedom saan ka day? Wala na. Nasa ungamin kanyak nili na idi kanyak. Asaan na ka nga anak? Apay ka di, nana. Ada nga mintigayam ko nga inso ti apelyedo na. Sapsapulan na ti kakaysuna nga anak na. Aniya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay